Ib tsoom nam tsoom txiv txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv yog tus tswv kawg ne, tso video txug puab cov nam tub xyoob tais tuag hnub no. Kuv coj peb suav dlawg tuaj mus saib na, saib tsob xyoob luj npaum li cas hab tuaj mus saib puab cov zaub piav tag li lawm, puab tsis tau zaub dle li, tawg paj paug tod xwb na. Zaub tawg paj tag, coj me nyuam mus tha pov tseg tag ces zaub piav tag, nyaj los poob, me nyuam los poob, hlub puab tshaj plaws li na. Hab kuv yuav coj mej mus saib ib nam txiv kws xyoob tais twg me nyuam tuag ntawd na, hab tais tag nrho puab cov nam tub. Peb mus saib tsob xyoob saib luj npaum li cas na, tuaj txug nplua puab cov teb zaub ntag na, qhov no na. Puab kuj mob sab kawg nkaus no, puab rov qab tuaj saib puab cov zaub tab sis tas ntshe tsis tau dle li lawm rau qhov muaj kuv kev tsheb os yom, peb tau ob peb hnub no zaub tawg paj piam tag no na, hlub puab tshaj plaws li na. Ntxwg nplua puab cov teb. Ua cov ntog tom no leej twg cov ne? Zaub ces paj laug tag paj sab sab, muaj ib co tsis zoo los. Cov tom no yog nas tab yawm txiv cov, cov tom no cov tawg tawg paj sab tod na. Tsob xyoob tsis tsob tid na as. Luj tag npaum ntawd ntuj, nuav tim nplog zog dleb tag npaum, muab mus caum nplog puag tid tuaj txug ces tsis sab heev los muag ntuj. Mej txhob sib cav plag kuv, mej txhob loo fiav. Mej puas hnov? Mej sib cav plag kuv, mej tso YouTube ne. Hab na, Vauv Koob tus tas txhob sib cav plag kuv, tso loo YouTube no ne. Tub ntxawg, me tub ntxawg, koj pab tsi os? Ne kuv tus tub ntxawg me aiv no peb saib mas nws txawj hlub tus me ab, nws nim has rau kuv tas, me ab tuag iam los me, me ab tuag iam los no. Pab pab tom koj paub pab. Tsis muaj ntsig os, koj muaj iam nyob huv xwb. Tsis saib, tsis saib, tsis saib pab tsuag. Ntshai os, muaj kheb os. Muaj kheb os. Muaj kheb tod. Muaj kheb tod, chua chua ko taw sav. Tsuag tag ces cev ua ntej tod. Xyov ntshe yog koj cua tsis ncaj lub tsev koj tsis yaj. Ob me luab. Ob lub tsev no cog loj sab luaj li. Txus na. Ob me mos lug tsuag tom niag os. Tej tsev no twb tsis ya ne, yog cas tsob xyoob ko yuav nkuj lug ncaj tag npaum no. Mej lub tsev nyob kawg hauv qab tsob xyoob ko. Tsob xyoob no yog nplog tuaj muab tho tag nrho puas yog? Yog tsob xyoob kws tais puab no. Ua, tsob xyoob luj tag mus no tau tais mej, mej nti tsis tau li os. Mej lub tsev nyob kag qhov twg na? Nyob kag hauv no no. Ces mej mas tais yog ntuj nuav los ntuj peg nuav na? Mas tais yog ntuj cov xaam koj xis cov qab nyob nuav na puas yog? Pais peg, pais peg zog tuaj peg qha. Ua, yog yuav hlub meb tag mov tug. Ub, tsob xyoob khov tshaj os. Ua koj ces Tais kawg mej yog tais kawg ntu ko ntag los nyab? Tus tab txaj tseem nyob pem no yog. Koj pw kawg qhov ko na. Koj cov khub cev tes laib mus xuas xwb yog. Vauv Hab thiaj Nyob twb yeej pw kiag kiag ntawd. Hnyav hlo ua rau xyoo no. Saib ti nkaus npaum ntawd me nyuam yuav cas yog. Niag laus los yeej tsis dim li lauj. Twb tsis khoob li ne, ti nkaus npaum ntawd li. Nkawd lub txee nkawd cov lauj kaub tais diav ces tseem nyob puag pem pov tseg tag nrho. Kuv ces kuv tho kawg rau tus nib ces tas xeem kab xis nib kuv cov nib kuv muab kev nplua kag ces tsis pum me nyuam. Tsis laib na, ces thiaj li tawm plaws nkauj nraug ces niam txiv li tuaj txog ntawd ces kuv tuaj tho ib xob ces kuv nciaj lug ces kuv txav. Kuv txiv los tho pem no tuaj mus ces kuv tias, kuv txiv tho tho ces kuv tias txiv, kuv yuav tuag li, tuaj tho tho hnab nam no hnab nam no thiaj khoob no ces thaum ntawd ces kuv caj dab plam no ces kuv xam no ces zoo nkaus li kuv pom tus tab txag no tsis txheem zoo, cov nruab mas tseem phua zoo tus no yom. Ces kuv tias kom tuaj no tuaj tho no tuaj tho no thiaj li cab tau los txiv thiaj li tab sis tsuas cov xyoob poob tag ces tshuav tus tab txag no, tus tab txag tav tom no tsis plam li os. Muaj ib tug lag, tus lag kheej ntawd tav tav ntawd teem teem tus ntoo ntawd luag. Tsis plam ces kuv txiv los tab sis tsuas laib ces txiv rub kuv tsis laib, rub kuv tsis laib. Txiv muab niag tab txag txiav tu niag no txiav na. Tus ko no, niag txiav niag kuj kws txiav nplees txiav nplees xwb. Tus no ces tiag pem no, tiag pem no los mus no ces kuv pw lawv no los no. Ces yus hlub mej pab nam tub luaj tsob xyoob no luj tag mus no na. Tus yawm txiv tho sab nrag tuaj no tus no na. Ces kuv los tho laib kiag, ces kuv mam los tho ces tho kiag tau ntxhe qhov no ces xiav tu nrho. Nej tsis paub tias hnov nws txiv hu kiag tias Xob, nej zoo li cas hauv ko lawm no ces tus me nyuam hnov kiag tus txiv lo lus ces tus me nyuam mas thov heev heev rau nws txiv, Phob pawg ua, mob mob, phob pawg ua no hauv na ho. Pawg ua mob mob, phob pawg ua, pawg ua no ces xyoob tais hauv no ces kuj ntsia zus ntsia zus ntsia zus li xwb lawm. Tsis xav zoo mas. Rab xyoob yeej tsis khov lawm, rab xyoob ntawd ces cua loj ces tsis laib na. Ntaus sab no pais no mas khov na, rab xyoob na. Ntaus sab tod tuaj ces tsis khov li. Rab xyoob no luj tag npaum li nuav yuav ua cas tsis tuag tuab neeg na puab. Tsob xyoob nuav qaug tab sis mas cov tsev no zoo nuav xwb, cov tsev no nws kuj nyob nws tus yeeg hab. Saib sab tom lub hauv paug sab tom no saib. Ua, no yog hav dlej na, no na. No yog puab cav cav puab nqug dlej ywg zaub, sab no ob lub no yog cav nqug dlej ywg zaub. Ab me, ab me, tsis pab koj muab nplua me mom. Muaj kheb ob pais tom ub. Ab me pais tom ub, me tuaj tom no thaij puv loj pog xyoob. Mej suav dlawg sib pab tho los thaum tam sim na. Leej twg tus puv ntej tshaj plaws. Nkag qab txag loj pog xyoob tom no. Ab me, koj txhob tuaj li me os, me mus rau thiab me thaij loj pog xyoob xwb. Ob, nws twb nkuj tsis taag lub hauv paug, nws nkuj ib sab xwb sav yog. Ub, yog tseem nkuj hlo ntawd hab puab tsis laib os. Nws qhov ntxim ntsuav qhov ntawd txheem ne yog. Yog. Ntau li ntau ces quaj zom zaws tuaj xwb, mej hais zoo no yuav cas. Ua tas lub tsheb cauv tias nqa puas tham na, tsheb cauv nqa puas loj na. Ua tsis laug lus no. Nws ntxhuv cov xyoob tau yog ob hnub tuag tshav nws puab muab txav tas zoo ntawd xwb. Ces yawm txiv mas tho qhov nqeg hav huv huv. Ces kuv twb dlha ob lwm txug no tiam sis kuv tsis kam, huv dlej tub tub thaum xub tua dlawb vog xwb ces tsis tau luag yom. Tsis tau luag nqeg. Yawm txiv mas dlha hlo mus lij hlo sab tod tuaj. Suav twb tas ua npau suav, ua npau suav. Ces mej tuaj nyob no ces cov kaab peb txog yeeb twb tau lub pob luj no peb yog. Lub thawj yuav tawm ib tug nab ntawm tus pas nyob no. Tawm pes tsawg tus dlai cov kaab peb txog yeeb na? 18 tus nkaus na. Tib npaj tias muaj ib xuab moos. Ua, muaj qab hau tsis mus tawm ntau tag mus. Ntshai na ces Voos txawm tus phem tias, tub, tus twg muaj ib chim no ib niag zaum tsuas zaum pov toj tias nej muab peb cov dab tsi ne tua tua. Tsis hais lawv koj hab. Voos hais no ces kuv tias muaj koj luj npaum koj no ces ntshe ces tawm heev tawm heev rau sab nraag ces Voos ntshai. Tawm rau sab nraag es lub pob xyoob nraag. Sab pov toj tod rau nraag los. Ces xub tag no tawm peb tug nyob hauv pob xyoob no ces kuv muab ntaus tuag ces kuv nam noob xwb tias muab ntaus txhob tsam tus me nyuam ko tawm na ces kuv muab ntaus tag ces tawm heev ntawm tsob kauj xav pos hlau ni. Tawm kag koj xav pos hlau no hab. Tawm heev tawm heev ces kuv tas muab tua ces kuv ya rau rau sab ntsho muab tua, koj ntshai cas kuv ntaus, mas nws ntshai ntshai na. Kuv muab ntaus tua tag ntsis ces coob zus coob zus lawm. Tib plag li ib ob nas this tawm plaws ob tug peb tug li ntawd ua ke ces kuv ntshai dlhau. Kuv ntshai dlhau ces kuv tsis kam tua ces txhob muab tua lawm no ces. Nej tsis tua ces tsis tawm lawm hab. Peb tsis tua ces tawm ob tug tag ces yuav tsum lawm. Tawm xub thaib tom qab no. Ces peb yim tuaj yim tawm coob ces kuv muaj ntsis ntshai. Ces kab nej kuv kheev paub lawm nyob no tias tsis ntuj ntuj nag hab tib ntuj nag mas yeej tawm tau ntuj tus puav tus puav hab ntag tsis no tsis zoo no na. Tsis muaj ib npaj yuav pum tawm ntau no as. Muab suav 18 19 tus na. Nab tawm qhov no, tawm ntuj qhov no hab. Ntuj qhov no. Tab sis cov pov toj no rau qhov tawm dub dub vog tsis mas yeej tsis pom tias tawm lub qhov twg los li na. Lub pov toj no qhov ntau tag mus no ne yog. Tawm tib nyuag xwb. Ntuj, mej twb tuaj nyob coob tag mus no yog tseem nyob tsis coob mus no cas pab tau na yog. Muaj lwm tias koj mus. Ces nag hmo nplog tuaj txav dlua ib lwm lawm puas yog? Nag hmo nplog rov qab tuaj txiav ib lwm, nplog tuaj lauj nkawd cov chaw pw khaub ncaws ntim rau hnab. Nyab ne. Peb yog nag kam nplog tuaj lauj tau tib si ces nplog muab rau niam niam lawm tib si. Ces nplog hais tias li cas los xij pem na, es peb tuaj pab nej txiav tag no tshuav cov lauj kaub tes dev nyob hauv ces nej mam li tuaj tho na. Muab lo los laib yuav tsis laib los kav liam. Tsuas laib yus cov neeg los ces kav liam. Hlub tiag tiag cov niam tub mas ua li kuv hais, ya tog nrad tuaj txog no qhov no ces nag loj loj ces qw kiag tias nej nyob qhov twg na no ces niam teb no tias qhov nyob tom no hauv no yuav tuag tiag tiag. Yog qhov twg qhov ntom nti ces ya tog tom qhov nkoj cag tod. Tsaus ntuj ntag ne yog. Kuv niam thiab kuv txiv lawv khiav tuaj txog no ces npaim 4 los 5 moos los yog na, ces tuaj tho kev pliag ntsis xwb tsaus ntuj ne. Yog mus coj koj tus me nyuam tod, mus nce pob luj, lub pob luj tod, mus tom ub, ntawd ntxhab no dlej. Qhov twg los qhov daig, qhov twg los qhov nplua. Txiav txiav ces kuv muab cov taw ntoo dam daws ces taw tuam kiag cov nruab poob nthav ces kuv cov nkaus niam sab tes nta taw rub ob zog peb zog ces tawm dhau, niam tias daig kuv sab taw tawm dhau lawm. Tsis laib phob kom tsis pab kuv tus ab yees tom quaj quaj tod tuaj lawm. Yog mas. Ces xub xub muab tau nyab ua ntej los mam muab cov me nyuam tau qab puas yog? Xub muab tau tus tuag ntej. Cia li lauj niam tawm, lus muab kag tau tus ntxhais ces kuv kag lawv xwb ces puab cia lauj ntshis lauj ntshis cov me nyuam. Nyob ze ze, nyob ze ze pab vaum ntig koj hab. Koj nyob deb tod pw tom koj. Koj pw koj. Plaws kuv lub taub hau ces kuv thiaj saib pom cov tab tsag no thiab daim nruab no tsis tau poob os, tsis nyob saum no. Tias no, Ces cov nruab peb tod mas nws teem no. Yog mas. Koj pw koj niag vuas tau twg los tom no. Yog mas. Me tau ho poob rau sab no. Yeej thiaj pw tav zaj no. Kuv pav daim ntaub ces cov niag dhia ntsuj qees lawv kuv qab los mas. Nws muaj tus lag tod, ces muaj tus lag ntawd, muaj tus lag ntawd ces tus tuag ces teem tus lag na. Ces yeej mas yeej tuaj sau tus lag. Ces mis nyob hauv qab lawm. Mis nyob hauv qab, mis nyob hauv qab daim xeem kab xim na. Ua, tseem nyob hauv qab daim xeem kab xim koj. Ob tug hlob mas kuv xoom xaiv tias nyob hauv av. Ua, tau kuv tas cas Tsob Xyoob no tub pom no ces ob tug me nyuam tsis tau no yog daim xeem kab xim koj tseem nyob sau tau tus no yog. Kuv tias, Ab, ua pawv noob mas no ces ab ua nyuam qhuav los rub kiag kuv tus ntxhais tawm los na, thaum nws rub los ces tsis tau nto ntawm no ces cia li los voog los. Ces muaj tus tab txag, tus tab txag peb plaub ntseej na. Tus tab txag tod pab me ntsis na yog koj na. Tab txag tod tseem khaum pab me ntsis lawm li tsis tuag. Qhov av zoj koj yog. Seb kuv cov ntoo, kuv cov ntoo yeej tsis lub ib tug. Cov ntoo no, cov ntoo tab txaj ntawd yog. Cov ntoo txheem tag, cov ntoo tsis lub ib tug na, kuv twb cov ntoo tawv kov. Tus ncej tus tuav ntag las, tus nyob kiag ntawm Ab Yias lub tab, Ab Mis lub tab, Nplog tuaj Nplog muab yav ntoo loj loj los tiag, Nplog nyom tus ntawd tsa hlo ces nws thiaj tawm plaws. Twb yog muaj tus ntoo ntawd tiag saud, tus me nyuam tau nyob kiag tus qab ntoo os, yog tus ntoo ntawd los ces tuag tas li os. Tiam sis mas nws nyob sau ces yog poob ti av lawm no ces av zoo zoo na. Ces niag pais no ces av muaj qhov muag rau hauv. Lawv yeej tias yog neeg yog tias poob rau hauv av lawm no mas txawm tais nyav mus cas nws muaj qhov muag zog. Tus xiam ntawd nws tsis, tus xiam ntawd mas tus xiam ntawd mas pw sau cov ntsuab ne, teem sau cov ntsuab sau ne. Nruab ces cov xyoob nias los muab yam hnyav, nws tsis muaj zog. Ho ob niag thiab niam mas pub los tas lawm. Tus tham pem no yog tus yawm txiv. Tus niam tais tus no yog tais yom. Hnub ntawd koj kuj tuaj pab los? Mas yog kuv quaj tus li ho. Nws txiv tuaj pem tuaj ces kuv tuaj no ces tho sab xyoob no los mus ces twb lauj tsis laib me nyuam li ne. Ces kuv mam li tsa qhov ncauj tuaj nrad ces mam li dhia nrad tias, vauv koj twg lawm koj tsis los, cov me nyuam tub mas koj xyoob tas lawm, los pab dawj ces kuv mam vauv mam los ne. Yog no Vwg los ntim zaub twg na? Tus vauv mus ntim zaub puag nrad lub tsev, puag nrad thiab. Ces mam li dhia nrad los na. Tiag tiag. Lub huab yog nam tub kawg. Yus niam tais yawm txiv mas yus nyob sau no mas. Ho mi hab nkaus tais xeem kab xim no xwb mas. Cov no mas cov nyob sab ntsag ne. Thaiv lub mus kaum. Lub tsev ua ob txais ne. Ces txais pem neb ces cov xeem kab xim pem neb ces nws twb poob tag nrho pem neb os. Ces Vaj neb ces Xyooj Vaj cov xyoob nyob. Yog koj tus tub tshaj los qab ntawd. Mas kuv xav tias ntshe nej nyob rau qhov zaj no, nyob rau qhov zaj no nej tsis ua cas mas. Qhov zaj mas haj yam os. Kuv xav tias ntshe nej nyob hauv tus kwj no tsis yog yom. Ces ntshe nej cov niam tub tas saum txaj mas. Kuv txaj ntawd kuv saib ces kuv yeej tas tuag tag. Yeej yog nyob tom qhov sib zog no na. Nyob qw ntsuag qees ces lawv kuv hais tus twg los tias txiav dawb tiag nyav nyav li dawb tiag ces koj dawb qhov twg los qhov tawv, txiav qhov twg los qhov nplua. Ntuj los nag kiag xwb ne. Hab tsaus ntuj tam sim nraud lawm hab lawm. Cuag li tej ua ne luag yuav thaum sib faib siab, ntuj sib faib siab lawm xwb. Tus las txaj uas nws tav qhov no ces sawv rau ces niam tuag tias, txiv, pab tiag saum no yuav tuag tiag tiag no. Kuv saib ces cov nruab nws mus saj saj dua no rau saud, no rau saud ces nws niam mas nws nyob saum qaum nruab tau, nyob qaum nruab. Ob, yog tsis txiav niag las no ces tej zaum yuav tuag no ces kuv thiaj muab nkag kiag tuaj hauv pw kiag ua ntsa ces txiav plawv plo plawv plo plawv plo niag las no, txiav niag las dam dam kiag ces kuv nta taw rub rhe niag uas nkawd yuam nruab tom no ces cov nruab no plam plaws rau hauv ces nws tias kuv siav loj zog lawm phob tsis tuag es mus pab kuv tus mab yees qw qw tod no ces tig loo los tom no yog qhov twg qhov tsaus ntuj qhov twg qhov tom nti ces xuas qhov twg txiav tsis laib dawj tsis laib. Koj tau plaws tau kuv los lig koj qab los xwb, kuv los dawj xwb. Ces vauv los ces vauv txiav plawv plo ces kuv ntsia twb tsis ntev tiag tib pliag tiag vauv lauj rhe tus yau uas tuag ntawd muag nyoos los ces vauv tawm plaws ces ob niag nyob hauv ces qw cuag li hauv. Ces kuv ntsia kuv hais cov nplog tias pab tiag yuav tuag tiag, sawv daws pab tiag ces nplog thiaj li txiav nij nrawj tuaj ces nplog tuaj txog ces nplog tias, nim no muab ntoo los nyom, muab ntoo los nyom no ces nplog nqa los ib yam niag ntoo, tus ntev yog tus no ho tus yav no lus yog yav niag pem no. Nplog nqa los ces nplog tuaj muab tiag kiag tus hauv ncej no tias, tus hauv ncej no, nyom tus hauv ncej no kom tsa ces nplog thiaj li muab tus las yav ntoo ntawd tiag kiag tom no ces nplog muab tus ntoo no teem kiag hauv ncej ces nplog thiaj li nyom ne. Nyom ces tsa hlo ces ntshe xoob ces Pluav niam thiaj tawm plaws. Ces Ab Pluav thiaj li sawv tsees nkag hauv los. Ces tshuav Ab Mis ces Ab Mis qw qw hauv ces ib niag nplog thiaj muab rab txiab coj los, yuav nws xuav rab txiab qhov twg thiab tiag. Muab rab txiab coj los txiav cov kav xim no. Mej cov muaj txaab nyob tom teb no tib si los? Ua, twb zoo kawg os. Muab dua ces mam li lauj Ab Mis sawv tsees los ces kuv saib rub rhe Ab Mis los ces cas lub Ab Mis puag lub hnab ne, kuv thiaj nthos lub hnab, kuv tias cas nplog muab kuv thiaj nthos lub hnab ces puag lub hnab thiab. Puag lub hnab nyiaj, peb lab nyiaj nyob hauv Mis tsis puag rawv hnab nyiaj ho. Kuv muab kuv lub hnab tso plhuav ntawm npoo ces kuv nyuam qhuav qhib kiag xov tooj saib ces muab tso ntawd ces rub kiag daim ntaub. Sai sai xwb, thaum kuv muab laib kag ntxhee yees lus ces muab laib cov tuab neeg ces muab sai sai xwb. Tag tag yog nag xob tsuam no ces tej zaum yuav, yog nag xob tsuam no tsis hnyav heev mas nag tsuam. Thiab uas ua li kuv hais uas lam txhob rawm tuag es tos ib pliag li uas mam li 5 nas this tej ntawd ces tej zaum tsis tuag mas muab tau yuav tsis tuag. Ua tsob xyoob no luj tag mus no, saib tsob xyoob no xwb leej twg niam ntseeg tau muaj ib tug caj na. Saib tsob xyoob no ces kuv yeej xav tias cov niam tub ces tuag tag nrho hauv. Los mus no hais tias neeg nyob hauv qab na yuav cas nyob tau na. Cov kav xim no vov lawv tag nrho rau hauv. Tsob xyoob no ces tsaus ntuj nti hauv no. Ob hnub no mas twb yog cov nplooj no ntsws os, zoo qha na. Tsaus nti li qhov niag no tod xwb yog. Kab teb mus ces tsis pum ntej pum kag no. Tag sawv daws ntawm no ces lub tsev, lub tsev peb caug pw nyob qhov no. Nyab Vwm tig tuaj no Nyab Vwm. Los tsob xyoob muab tais tag nrho rau hauv no, yeej xav tias tsis dim ib tug li no. Tag nrho nws pab nas tub nyob rau hauv no seem. Los tho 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 ces xiam ib tug na. Tho tau tas ces xiam kiag tus ntxhais ntxawm lawm na. Ces pab tsis laib li os. Tus ntxhais ntxawm mas hu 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 lub npawb tug kiag. Tus ntxhais ntxawm yeej quaj ntev heev li na, quaj li 2 xuab moos nkaus na, peb los pab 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 tsis laib li, pab kiag tau ces xiam tu nrho xwb. Tsis dlog kuj hlub kawg nkaus, pab tsis tau. Xav qhov zoo los tsis tau qhov zoo, pab pab tsis tau. Tsis cia lub tsheb npaj txiav tias tsheb nrov tuaj yuav tuaj los tos, npaj qhov num tuaj twb tsis pom los qhov twg los li na. Cov lus nej niam ces niam ntshai, niam ntshai tus dab tsi na. Tsis los lub tsheb tsis kuj mus mas tsis lawv. Hnub no mas nyob saum hnub tau tsheb ces tuaj txog tuaj li dab ua rau txiv lub tsheb na. Koj num tuaj tso qhov no ib hnub tas no twb tsis pom noj. Qhov lab saum no yog ob tug qhob noom. Koj niam es koj mus tsev, koj tau ntawd. Kuv noj peb nyob tsev, koj nyob pem no li, koj tsis tau luag. Tus txom nyem los tseem tau qhov kev txom nyem ntxiv. Thaum nyob no twb pab pab tau kiag twb tsis tau. Tus tub tus nyab no tsis hluas hluas kawg na. Ib lub tug kawg nkaus suav dlawg yeej tuaj pab coob kawg tab sis pab tsis tau. Wb cov ces txij kag ntawm kab es dab tsi qeg zog ntawd tsis muaj paj zaub es ntawd na. Cov muaj paj ntawd vauv tus cov yog. Txij kag ntawm qhov tsis muaj paj zaub ntawd mus tsuas nrag tus pem ntsuab ntsuab puag nrag lug tsuas tom lub tsev mus tsuas tom lub thoob puag tom ua li na. Txog kwv nyab tuaj ua zaub xwb los. Coj me nyuam tau pov tseg tag. Tub tus nyab xyoob tais no, xyoob tais tus me nyuam xiam no yog kuv tus tij laug tus tub tus nyab. Txom nyem. Muab cov me nyuam pum tuaj ua teb los coj tuaj tuag. Cov teb zaub cov no, lawg lug mos ntawd ces lawg hlub yog muab cov zaub ntaus piam tag. Ces nyob tau peb hnub no tsis tau hle zaub ces zaub laug tag paj laug tag, tsis tau nyaj nyuag los pawg nyaj los pawg. Hlub tus tshaj os. Cov zaub ntau kawg nkaus hab na, tab sis mas tsis muaj moo li, ua tau zaub los tsis tau hle, me nyuam los coj tuag tuag tag. Au me, koj tuaj tsi no me ntxawg? Zoo kuv tus me tub qaug. Tus tub qaug, me nyuam tuag tag, quaj quaj ua zog ua ziag twb tsis txawj hais lus rau lub xwm tooj no. Ob tug niam has kuv tas kom kuv tuaj thaij coj mus tso saib puas muaj leej twg hlub ob tug no los tuaj thaij twb tsis txawj hais lus rau leej twg hlub na. Leej txiv tsis pais ntim zaub tim lub tsev cov ntaub pob tag tim no no na. Hab ib tug me nyuam hlub na, hlub hlo ob tug cov me nyuam na. Ob tug ntim zaub tim lub tsev tim no ces txhawj tsis tas ob tug. Ces qhov no rau tim tsob xyoob tid ces ib nyuag qhov yom tim no na. Ib nyuag qhov ces xwb li leej txiv tsis hnov no ces puab tub dlawg heev tsis tau lawm ces xav tas ntshe leej txiv tais ntug puab hum hab no ces ib co mam li has tas leej txiv mus ntim zaub muag lawm no ces mam li tuaj caum leej txiv lug tho. Lug caum tus tub lug tho tus nyab puab ho leej tho ua ntej tshaj plawg ces yog tus nam tij hab muaj ib tug tub nyob peg no hab tus yawm txiv hab nam tais puab tho ua ntej tshaj plawg na. Puab cov zaub zoo nkauj tshaj plawg na, tab sis tu sab zog tas puab tuaj muaj qhov teeb meem no puab tsis khoom hle puab cov zaub no ces ntshe puab yuav tsis tau nyaj lauj. A me, me no khi dua los lawm.